despacho presidencial, en el avión presidencial que está a días de desincorporarse. Ahí se quedan los secretos de alcoba del avión presidencial comprado por Calderón y usado por Peña Nieto. Todo ello pagado a costillas de los que menos tienen en este gran país, México. Su decadente lujo y ostentación habla de lo diminuto que son como seres humanos. Lujo faraónico. Un palacete aéreo para la oligarquía y la prensa vendida. Palacete aéreo. Hasta la próxima. Alta tensión.